8 saat mi mi? السلام عليكم. Thank you very much. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام عليكم. وعليكم السلام. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. وعليكم السلام. How are you? එග්‍රී කරගෙන කියලා මම තාත්තේ Reminds me that you have come to the Islamic Republic of Pakistan. Yeah. थोड़ा सा ग्राउंड लगा रहे हैं।